Rende mahita sian buku ende nomor 10 pitu ayat sada saat rodi ayat 3. Marhite-hite gowarni debata ama, dohok gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohok gowarni tondi parbadia, na tumoppal langit dohot tanoon. Amen. Parangeok kamu ma, tama ni Tuhani, marguru tu sandok lomo ni rohana, marparbuehon parbue, marhite-hite saluhut ulaun nadinggan. Oleh hamu ma Jehovah, marhite-hite las ni roha, robe mahamu tujolona marhite-hite olop-olop. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata para siroha jalana bonar. Mawaleate hudok kami Allah dipabicar ho Tuhami barita nauli. Na manundangi rohanami. Ai alani i ubbahen utadahami ho doho lomoni roham. Dipangido rohanami naing mangulahon lomoni roham hami saliling dinguluon. Jalan naing mertua hami bahenommu. Sai perbadiai marohanami marhite-hite tondim. Jala pargogoi mahami. Mangoro misap-misap doho manggotapon roha portibion.
Sai palas marohanami mangului ho alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udul mahita. Marende maita muse sian bukuen nomor 185 ayat 4 tot ayat 5. Tangyok kamu ma patik ni debata ima sian Roma 12 ayat 2. Jala unang gabe sarombang hamu dohok portibion alai gabe ibaru mahamu dung muba pikiran muna asa tahu hamu menimbangi lomo ni rohani debata ima nauli nahinalau sonna dohok na sundenggan. Atong rak mangidogogo mahita tu debata lau mangulahon patikna. Ale Tuhan debata sai pergogoi mahami mangulahon lah hombar tu patikmi. Amin. Marende maita sian buku ende nomor 167 ayat 1 dot ayat 2. Dosa
tatopoti madosatta martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan, para si rohana sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangolon, ro tujolo ni habangsa ni habadiaon mi, manopoti jala mangguki dosa nami. Masay jot-jot huwarsaki hami ho, marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pambayanan nami narawai. Dang huhalongi hami ho sian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gogo nami. Nang dongan nami, dang doson diri nami hubaik kami. Dibay ni tama do rimasanmu, jala uhumanmu hami tuhamatean sa leleng ni leleng na. Alay na mapurus mahami nuaing tu asin ni roham na gudangi, mangidosian na sa rohanami hasesaan ni dosa nami sa luhut na. Sayurupi mahami paubahon rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, si Pangulo hami, dohot ala ni guarmu na badiai. Ale Tuhan, saya si maroham di hami halak na dangolon. Amin. Baga-bagani debata taringot tu hasesaan ni dosa, humopop hita gabi dosa do ibana na sotumanda dosa di bahin debata, asa gabi hati goran ni debata hita marhite hite ibana, asa ngapo ma di debata na digijang, hudul mahita, marende mahita musesian bukuene omor 440 sada ayat sada dohot ayat 2. Dok, dok, nang, dok.
Hatani debata turpuk epistel di minggu ta sadarion imana tersurat di pesalmen 34 ayat sada sahat rodi ayat 8. Ende sian si Daud uju nalalaen ibana di paula di jolo ni Raja Abimelek na palahohon ibana gabi muli ibana. Pujioku ma Jahoba sifat-sifat nyari, saitong ma puji-pujianna di bagasan pamangaku. Jahoba do pertenggul hon rohaku begeon yakan adangol mai jadi lasma rohana sida. Dongan ihamu maau pasangapon Jahoba, rap mahita patimbul hon guarnai. Hulului do Jahoba jadi dialu siau. Jala di palua o sian akka hagogotakku sudena. Saya natap nasida tu ibana, jadi sihar ma panaiga sinasida jalana sotupa tarila buri nasidai. Jojo do nadangolon gabe ditangihon Jahoba jala di palua do ibana sian hagogotana sudena. Marsaro do suruan ni Jahoba kumaliang akan nama kabiari dana jala di paluan nasida. Ido sahatna martua do akan atumangi hon hatani debata jala no peopsa. Amin. Marende hita musai sian buku ende nomor 574 ayat sada dohot ayat 2. Jong mahita Olopon Tuhani atindak kondengani masanai saya ondoni rotusi paluai olopon tindak kon maha porseau tai songo nahina tindak kon di dongata saha porseaun di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargugu na suatu dosan na tumopalangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinoboni si Maria na gabe-gabean sianton di perbadia adora suatu ido tu hatta na tumaun na mernit di panghuman ni silatus nama tetar paja lu ibana di au pinar silang na tuat tu banua toru gumitanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manai tu sorgo lau hudul tu siamu dari bata Jahoba amanai parguna susah di sima ibana pai muak muluk manguhumi halak na mangulu dohot nama au porsea di ton di perbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia doh dia sisaan di dosa doh dihatai na mandok mulak mangulus di halak mamantai dot sudah amin. Abdul Mahida Marendema sian paduan suara sektor Sion.
Tabegema tikting di huriatta. Ada orang tahu jahau tikting, ada yang buah-buah hita, mobil Brio putih B1042 Oset, expander hitam 1716 DOL menghalangi mobil yang keluar. Mulai ate. Tikting di huriata
Minggu tanggal 10 Agustus 2024. Guar ni Minggu sadarion, ima Minggu pas 10 sadahon, dung Trinitatis, doh topik, ngulu nai baru di bagasan Kristus. 2. Padidion Nabadia. Sadarion Minggu tanggal 10 Agustus 2024, patupaon di Huriat todo Padidion Nabadia di Parminggua Bahasa Indonesia, pukul 10.30 tu yana kota ima. Sada Arabella Nauli boru panggabian, dohot Kaira Edley boru panggabian, boru ni Amata Jonathan panggabian, inang Janela Gabriel Budiman, sian sektor Sion. Napaduahon era diramoti boru Sitorus, boru ni Amata Castro Sitorus, inang misi Paramita boru Silalahi, sian sektor Marsada. Tolu, pendaftaran Parguru Malua tahun ajaran 2024-2025. Hobar tu program kerja HKBP Kebayoran Baru tahun 2024 nunga dibuka pendaftaran tu Parguru Malua tahun ajaran 2024-2025. Boima didaftar tu sekretariat manang tuganup situan nabi. Hato tua dok persyaratan boima tajaha di warta cetak. 4. Parjamita Minggu. Sadarion Minggu tanggal 10 Agustus 2024, Parjamita Minggu di Parminggua Bahasa Batak pukul 8 WIB, ima Pedita Parulian Sihotang, Pedita Pasion HKBP. 5. Pajakonon Mula Tuhuria. Sadarion Minggu tanggal 10 Agustus pukul 10.15 WIB, di Patupado acara Pajakonon Mula Tuhuria Amang Christian Franky Marasi Pajaitan, maringanan di konsistori gereja. 6. Pajakonon Gabe Ruas Nagok. Sadarion Minggu tanggal 10 Agustus pukul 10.15 WIB, di Patupado acara Pajakonon Gabe Ruas Nagok, ima keluarga Amang Castro Sitorus, inang misi Paramita boru Silalahi, Nasida Pidasian Gereja Pentakosta di Indonesia Sirai Turuk Porsea wilayah Toba, maringanan di konsistori gereja. 7. Pangebation ni Huria. Sadarion Minggu tanggal 10 Agustus 2024 di Parmingguan Bahasa Indonesia pukul 10.30 WIB, rodo paduan suara ama Partukuan HKBP Cibubur, laho mangebati Huriata HKBP Kebayoran Baru, jala patu begehon puji-pujian. 8. Seksi perempuan. Hari Rabu tanggal 10 Agustus 2024 pukul 8.30 di Patupa seksi perempuan do di Petipa seksi perempuan HKBP Kebayoran Baru do Kebaktian Padang, maringanan di Darmawan Park Sentral. Sia donor darah Sadarion Minggu tanggal 10 Agustus 2024 pukul 10 WIB, di Patupado kegiatan donor darah maringanan di Serbaguna A. 10. Ibadah dan doa bersama diakoni sosial. Hari Selasa tanggal 10 Agustus 2024 pukul 10.07 WIB, di Patupado ibadah doa bersama seksi sosial via Zoom pinanggido tuganup situa sektor asa madohoti ulauni. 10 Sada perayaan hari ulang tahun ke-79 RI. Hari Sabtu tanggal 10 Agustus 2024 pukul 10.30 WIB, Dewan Diakonia Marhite Seksi Kemasyarakatan Patupahon acara perayaan HUT RI maringanan di alaman ni gereja. Tagas so di Patupa acara perayaan Jolota Patupa do upacara bendera ima pukul 7.30 WIB, pinabotohot tusudi ruas asa madohoti jala parsidohot diuloni kostum nuansa merah putih. 10.2. Rapat Huria evaluasi semester. Sadarion Minggu tanggal 10 Agustus 2024 pukul 10.02 WIB, maringanan di Serbaguna C di Patupado rapat evaluasi tengah tahunan sahat tu bulan Juni 2024. Ima lahoma bahas progres pencapaian kerja dohot parhepengon. Pinagido tu perwakilan ganup sektor asa madohoti rapoti. 10 Konven Distrik Walu DKI Jakarta.
Hari Senin tanggal 12 Agustus 2024 pukul 10 WIB di Patupado Konven HKBP Distrik Walu DKI Jakarta nani dohotan ni sude pangula nagok tiki dohok keluarga, pangula nagok tiki dohok keluarga, padita pensiun dohok keluarga, dohot ina sarfat se HKBP Distrik Walu DKI Jakarta maringana di HKBP Petukangan. Saplopat pelayanan situa angkatan 2004-2024. Hari Kamis tanggal 15 Agustus 2024 pukul 10.30 WIB di Patupado acara peluncuran buku Sian Situa Nong Makobasi 20 tahun Mardo Mutusi Sermon Parhalado dimulai pukul 10 WIB. 15 Selamat ulang tahun Ari Hatu Tubu dohot ulang tahun Ari Parbagason. Parhalado dohot ruas ni Huriata Pasaton. Selamat ulang tahun Ari Hatu Tubu dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason. Tusude ruas ni Huria na tubu manang marbagas di tanggal 10 sada saat tu tanggal 10 pitu Agustus. Saya tuhata mana mama sumasu. Walau tungadong ruas ni Huriata na sotar surat dope guarna ditikting na ulang tahun ini di Pabuama tugan citua di sektor na manang tu sekretariat. Na parpudi akatikting na soni jahahon hobar tu tikting cetak sadarion denggam mata jaha. Songonima sahat ni tikting di Huriata di bagasan minggu sadarion taingok bema manengakoni tujolen di tuhata. Somnari Marendema Paduan Suara Seksi Lansia.
Marende mahita sian buku ende nomor 716 ayat sada. Las papungu pelian mahita sada A do sada B. debata na sumurung sa salut na roha, ima mangaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata nagabi ujahan di parsaurata Minggu
Sapulusa Doctrinitatis 10 Agustus 2024 saderion dienet sian suratnya Apostol Paulus madapoton huria Efesus bid 24 mamuka sian ayat 25 sahat rodi ayat 32 ujahom madihita tapayut ihut ma dibayani bolokok kamu magabusi atau kamu ma nasitong ganup tudonganna ai ruas dohita sama hita ia terima samu unang ma merdusa unang ma sanga mate mataniari somitok rimas muna unang pasiat kamu si bolisi naong manakoi unang be manako ula-ulaon may bana tangan naima sumarihon ngoluna asadong lehonon na tu nahurangan. Unang maruar hata na busuk sian pamangan muna. Naeng ma nadinggan na tau padinggaton na humurang. Asa dabotan uli na ubigesa. Jala unang ma arsahi kamu todi porbadia ni debata. Naong di sahapon tuhamu tu ari haluau ni. Dauma siang kamu nasa riting ni roha do muruk dohot rimas. Nang hata songgak dohot icak-icak. Songoni nasa hajahaton. Alai gabi nabasar mahamu samahamu. Akaparasi roha masih sesadu samahamu. Songo panesa ni debata di dosa muna di bagasan Kristus ima sahatna di hamu ka damang dot dainang tiki sekolah pelajaran bahasa Indonesia arong pepatah madok tidak kenal maka tidak sayang ninda. 30 tahun lebih mau gawe padita ordo peo jongjong di gereja Merjamita apa anak nama gudang di Cijantung Jakarta doau dung gawe padita gumudang do di Bonapasugit tau makubasi termasuk ma haruni amang buruku Profesor Payaman au ma padita resort muara 2010 nai dapat temu nai alamasa bigu gajang tiki baru masuk do piawisi. Los rap martangiak kami do takadongan naro sia diakunia Jakarta Raya. Jenuaeng jongjong mau odo piau jongjong di gereja tahun. Tulu anak dihami sada buru. Siakangan ngakerijo wartawan nina dakot tu si wartawan on hidup bain ba dia meneng dohonon dang bui mamaksa ai pelanggaran ham ni dan do inna do perempuan nina mulai dipaksa-paksa dari denakon si nomor 2 ma tangiakok kamu lawan majalo tohonan ma ibana do sada nama do ang YouTube bugas nami gabi padita Mikael si Hotang tu Septemberon majalo tohonan di bana jadi bapakna padita opung na si matuaku padita tong padita si turus guru ni tolu epurus di parsamean doa maksima tua ngaperjulu epurus bonar epurus WTP si Marmata, Ipurus Darwin, ima mahasiswa ni si batuaku. Hidup ban dang apalah hutabi-tabi, botona sida doa ale torsui tapanuli nganakku, ini dakya bui masuk ke Jakarta. Ale ba mulai ate mak ngapet siu naung. Iya, jadi magudang di Cijantung dao yang punya Jakarta. Ale menang so dia tangnya kok kamu mah si nomor tulu natuari lebih kerijo ngasaya sekolah na
si boru ngasai tong siap Politeknik Negeri Malang, ala siap Malang doa pensiun. Distrik IBT. Rap doa minuaing las ibana do gabi supir. Madongane au di sodo. Ibana natuari dope kerijo. Jedang bui dope mangaliat tuhamu ate kopung. Ido teh. Ale manasod dia tangyak kamu mau medalani pensiun tahun padua homon. Sehat bi mahita bui ta pajupang huse dia kepartikian namangyot. Sama tabi nami horas madihita. Dihamu kadamang dainang na pasti dakko to. Ay molo pinayutihut hajol maut tahun memang agak mau do. Ala idok akka sada ahli filsafat politik Thomas Hobbes idok do babi do jolma mardo podongan na jolma inna. Serigala, manusia adalah serigala terhadap sesamanya inna. Los Romuse bangsawan ni Inggris di abad pertengahan medok. Kekuasaan cenderung korupsi inna. Ima sifat-sifat ni hajol maun di pengamatannya ke nabisuk napistar. Dakoto. Sasitonga satu sonari merlaku do benedok ni nabisuk na dua nak kening. Baunang mak. Kan molubui unang jo manang madok dia. Molo pasual hita, molo pasual hal kita Batak, unang jo terala Jawaan hita majo. Unang apa lah tapa tahatai alakan. Molo pasual hal kita Batak, egu dang taratuan. Dak taratuan. Basatu na padohan mardumu di tanorara na abagu yamang niku. Dung gabi padita gumudang ma di bona pasugit unang jo si tudu luat teh anon gabi hacik roani pal luat teh. Gabi liok kamu muse unang ang padita si otang rotu sona. Kalau si dok goar do hutan non gabi tarboto. Ale pige sian opung muna binoto do kabakoni halak kita Batak na gumudang memang molo pasual berbedai agu yang mengupung. Unang jo, kita do juara dunia mungkin. Juara dunia perbeda. Jalan memang mar blok-blok do, itu mar blok-blok do. Bu do nang masih padumuan. Ape olanalani perbalohan do. Amang inang nakoto. Nakatayaw nakening dot parladut ta dison. Dung Presiden ta Jokowi daerah kawasan Danau Toba dikembangkan nina. Masa mau tiki padi tersot muara natriseda. Ro par Jakarta anak ni parhutai manukun mana sertifikat gereja inna. Enak mau nawar lupung niku. Disukun padita naro, disukun sertifikat di gereja. Tapi gereja KBP adorak so NKRI. Tubuh ngadong halak Batak di topi ni tahu. Buat segabi au isukun sertifikat ni pertapahan ni gereja. Kan luar biasa doi. Sapu sukun. Dungadong makusipon. Par Jakarta do anak nama gudang di Jakarta do padita teh. Ye usukun, hamu par Jakarta ate, iku kan. Idia hamu di Jakarta, dang barani mengalusi. Disukun tuau pertapahan di gereja. Opung ngasih do mangalian itu huria. Ada koro sertifikat, gudangan na sumartir sertifikat do memang. Ala memang adong do masuk
masuk aturan manang undang-undang peraturan pemerintah nomor 15 mulu sesalai. Kawasan Danau Toba hutan lindung doi. Jadi ban gudang jabunya kanggita akar ruasta di si tang adong sertifikat nih. Etanoni halak Batak doi. Ima ju istilahna. Ima na hualami duku jahat turpukon. Jadi neng dohonon saya merbulat-bulat itu memang Huria Efesus hatiha Apostel Paulus mamuka ulon berita nauli di Efesus. Jala memang gabelao do Apostel Paulus yang Efesus alaniaka pasual di tonga-tongani Huria Efesus. Ra manang nadong ma sedia hubungan ni halak Batak tu Efesus. Ulan na berbeda ima kerjuna beda somma ipa jocor masudinion. Mulai sian gebus mergebus parimas-rimason manako dohot merhata rorang atau na busuk akoto aceh jonok di itu halak kita Batakon gibi mebir do majami tahunon buah hinadon iku kan baik kok kamu juga manako mau tahu bukon nak kening tu padohan ni bangsawan Inggris Lord Acton nak kening sifat ni jolma bakoni jolma koruptif manipulatif kalau bisa diototoi kenapa enggak kan begitu kan ide dong dodongan mangulus yang nama ototoi adong enggak manang nahia pa Jupang Lord Acton dot alak Batak na kuwote. Los dumu tu si namaranggion panako. Dohot iya pergebus jelas deh. Ipatik papigaot tahe. Patik papigaot tahe nasubui mergebus. Lupa deh. Ada kinata wong sekolah minggu tahun 50-60 teh. Unak kolo maka tidak kon hata nasotutu maralo donga jolma gabus. Atsura nafoso husuk kunon berarti dia nggak lulus sekolah minggunya ya. Ide mergebus parimas kalau kita Batak luar biasa parmuruk-murukon ni halak kita Batak aduh imanak kening merbeda dak taratuan muse manako abagu ya mang sangau madongani dongan peneliti lau hami tu rumah tahanan Polda Metro Jaya aleng-alilingon ibu tamu do nagumudang sedia na di sel ni Polda Metro Jaya nakoto ini tahun 70-an ini pengamatan tahun 70-an gumudang alak kita Batak kayak kok kamu maju amang rodong aku tuh temen lu tuh orang Batak enak begu ya mengepung. Jangan-jangan nanti sudi penjara non olanalani manako. Alak kita Batak non nagumudang isi. Netuan ni dudang adong nakeriyo di lembaga pemasyarakatan di son amang ina adong. Aceh jonok do bako-bako na niguaran na di son. Aceh jonok do tu kita. Egu ya mang dangarok tipis, beda tipis. Dot bako-bako na iguari turpukon. Molo tarimas, buah-buah do rimas na satu na molo hidok, hata na tarsurati, naso jadi rimason satu na mitop mataniari inna. Naso jadi inna. Ibuan doi. Ale mulai ate mak.
lasrohku lima mereng damang dok dainang budupi markur. Ala memang molo saya tapari dendam dok rimas jelas doi ala kina seopu doi. Ace conok saya tuh kita. Bagu ya mang. Jangan-jangan marbesan kita tuh dot parimas dot. Yo nakahon. Marah-marang gitu sudah nak pangalahon naso ture do son. Luar biasa do memang. Jadi songoni mah pangalahon ni ala kita Efesus. Laos ima di pasingot Apostol Paulus. Molo memang na porsedo amo tu Yesus nang majalo Yesus Kristus dang boy bako-bako na songono dang boy mergebus panako rimas-rimason duni dok ni Apostol Paulus son unak pasiat sibulis ulaon ni sibulis deh nakoto manang na el sibulis to di don atik nanong do ison na mulai padita si otang mempengaruhi AKBP kebayuran lansia Indonesia. Bagaimana itu mungkin? Kocok-kocakon padita si otang ina. Atik na di sono dak taboto ewa matodi. Amang inang idok Apostol Paulus de memang molo sesuat dope bako-bako na songonon dak sitadda Kristus dak sitadda dewata ajol mana songonon. Alai memang molo na sumanadda dewata ima gudang dopeon na marang-maranggion dak targuar hita dope dak ta boto taroboni pergebus do tarimas do tak panakko rison ola tarobonai do na sohia binereng tarbonia ke parjahaton tarbonia ke naporsia tu na taboto sia buku na bediaon tarbonia ke naporsia do matadana naporsia molo memang naung tatadda Kristus na pasti molo tatadda Kristus dak kolam mabigi ido naknya tadda Soeharto inna tadda Jokowi tahe senari hiado ita pajupang do Jokowi tidak alai tadda Jokowi alai adong do namanada alai adong do natakas marsaor nah nidok ni Apostol Paulus di son jelas do bolokok kamu sudah kabako naroaon jakon Kristus Yesus di bagasan ngulung. Idone dok ni Evangelium Yohanes. Manang na piga nama jakon ibana. Tusido leonon na huaso jala goarod do nasida anak ni debata. Bangga luar biasa mang. Dan apalah majalo formulir songon perguru malu anak kening. Dangadong di doktu hatta jalo formulir sia situ lingkungan asa porsia tu Kristus Yesus dangadong. Nah dok jakon inna terima. Molo tajalo Kristus di bakasan ngulut tahun. Tajakon di mana tauhon di mana tahangoluhon hatanai. Memang tidak mudah, amang inang, tidak mudah. Alai ngadong jaminan molo tatadda do Kristus, nah pasti itero do ibana. Jadi sotung lujamu dak songodongan karismatik madok sejauh doa inna mangalui itu hatta tidak. Nang lukisan di sana teh. Hiaro mereka kamu lukisan ni Leonardo da Vinci. Nah jongjong tu hatta Yesus di juluni pitu na soadong kuci-kucina. Hiaro mereka kamu baun una kolan Mona Lisa di boto amuda. Hena posoni debatado Leonardo da Vinci tong. Borhat siap pangukapo tulu 20 do
Di gobarhon ni bana do, na jongjong do sa sitonga tuata Jesus, dipitu ni rohatai, sahat tu sonare. Jadi tidak sejauh doa dia. Jonok do ibana dipitu ni rohatai, manuk tuhi. Mulu tahu kapitu ni rohatai, masuk maibana mangam minum, rap mangulu mahita do ibana. Itulah inspirasi pangukapot tulu 20 nagabe lukisan di baen Leonardo da Vinci. Jadi sasitonga dang dau tu hatta conok do ibana di pitu rohatai. Ena gabe patangi huru kita tu suara-suara ni portibion. Ala utabu na nilian ni portibion, utabu na tawarhon ni portibion. Ulabok inna natajalo sa portibion, hidup ben sipata suara na halusi dak tabigi. Apa sa sitonga na jonokan ibana, ala ibana do nama nopa kita, ibana do na marna punasa di hita, ibana do marwaso di hita. Jadi tuata Yesus Kristus label molo adong merek ni hazol maut tahun jelas do Kristus Yesus do dison maringanan di pusat ni mulut tahun alai sipata ge utabo do bigi mabigi ka suara ni portibion. Alani takas amang do taminang. Luar biasa do memang. Kalau tajau ibana, ibigi ibana do. Sotung hidup kamu, engang saya martangi yang ngau, dak ya haru dilean nena. Atik naso tikos do pangiduam munai, guda ngaparet tamu saya do. Tuhan leon matuon, bagu ya mang. Gabi pareta do di batatai. Emang so dia be label nadong, todi nadong di hita, nungai pasahat di bata marhite Kristus Yesus, jala di partikian nata bolus nuaing, partikian ni to di purbadia do. Jala ibana do na mengajari, nakoto tiki met inokku, tiki met kami lomangan, bikin bang doanya bang, bikin doanya bang. Nah. Jadi sasitonga tidak ada alasan kita tidak kenal Kristus Yesus. Dangadong alasat tamadok nasotada nasotinada di bata di bagasang Kristus. Tidak ada alasan itu. Esensi hete konna among do inong niba kebetulan inokku situa burutubing. Imana pajong jokor na KBPJ jantung. Situa parupuan perjulu inokku. Idongani kami mangan, bikin amen-amennya bang, bilang terima kasih sama Tuhan. Indah. Jadi proses pardalanan ninguluta, sasitonga sudah kenal Kristus Yesus. Tapi kenapa? Gugu ni portibion, suara ni portibion, gumugu siya kita. Alani takas amang do taminang. Dung dijakon Kristus Yesus kita sasitonga, terlumubi, di sahapon marhite, to di porbadia, di padidion natuhita, sasitonga Tuhan Yesus Kristus tidak pernah meninggalkan kita. Tidak pernah meninggalkan kita. Itu benar koto. Saya las raku mamereng hamu ke bapak do ibu nami, among inong. Dung ibu hidupi marede. Luar biasa. Ele ingot damang do inang da. Una kalau disok kamu marede. Do kamu naik marede di sapuran rea. Do kamu non. Amin. Ya, jangan cuman kor di sini. Kalau cuman kor di sini, dak talu do pe suaraku dari suara muna. Ala orang ni amuk kudo inuk kudo hamu sudi tubuh sia nau. Edu marusi pusi paudo tulak tubing nak kening ebu do tahe marpangi dua kita songon umur niaka among do inok taon niku nak kening. Acalah suraku mamereng amuk kada amang do dainang.
Tangyak ko mau kesegejang umurku. Saya datang ni jol mana porsea ima si gejang umur. Pesalmen 120 lalu berek kamu. Nanilion ni debata tuaka nama kabiari ibana umur na gejang do pinopar do pasu-pasu nagu. Pesalmen 120 lalu berek kamu isi. Ima tangiang ni akan porsea. Alani takas samang do tamenang. Mulai dok apostol Paulus adok tulu nahot di ngulut tahun. Amai. Sada Korintus 10 tulu ayat 10 tulu teh. Haporseaon pakirimon dohot holong ni roha. Jala ubal ga holong ni roha. Wah. Ngaburat deh. Nggak lupa mau sekolah minggu teh. Nah, biasanya lo ayat-ayat antar sekolah minggu dulu boto. Ci ado na talului ora di ngulu namang dota menang. Hepeng, ibu ora peluaon hepeng pelua kita. Hah? Dakoto, saminggu na salpu na 10.000 per dolar Amerika ina mangiuton beng-beng. Dakoto, saya rataru beta ingot krisis moneter siap elu 10.000 per dolar Amerika. Adong hepeng ale dang buitar tuhor manangah. Ala dang adong lapatan ni hepeng. Arga ni hepeng Indonesia hati-hati tidak ada artinya. Jadi kadongan namar haposat tu hepeng, mardebatahon hepeng. Do mardebatahon mamon, do materi marbatas do emang. Saharu hepeng dot sinamot nani luam munai dang buana munai mananga tu dia. Eolan di jauh SK na parpuditan non tangarong tatiup ya gisede. Ya gisede ngarong ni. Jadi molo di dok apostol Paulus tolu do na hot in na jelas memang haporsean tu Kristus Yesus do na bui pakeota pakirimo tu Kristus Yesus dohot holong ni roha jala idu no balga. Enga perjulu kita taruli holong ni rohani di bata sa Kristus. Na paluau kita sia dosa do tamatian. Dan itu jaminan yang jangan disia-siakan. Na tului do bui tapake. Dan ada krisis moneter dion. Dan ada krisis na bui mengganggu. Tantangan, hambatan, persoalan ditolu na hotor dang bui. Hot doi. Jalan nunga di pasatu ita. Persoalannya tatiup do, tahanguluhod do. Kan idu ke persoalan. Alani takas samang do tamen, boado carana maniup dohot makanguluhon. Marsi ajar. Molodong sada hata di ngulut tahun namang do taminang yang tidak lepas dari kita dalam proses perjalanan hidup kita belajar. Belajar itu bukan hanya karena ijazah sekolah formal, dong. Tarlu mobi marsiajar tu na burjui parholong rohai Kristus Yesus. Eidu guru bolo di ta profesor kehidupan. Jalan mulu adong nama kalau mau kita asam monang di nguluon Kristus Yesus dang adong nasing. Sotong ngiri puamu nasing-nasingi bui haposan nih dang adongi. Alani takas samang marsi ajar. Ganu pari ganu tiki. Dangalani umur daun. Satu sonari pe ikom marsi ajar kita tu Kristus Yesus. Taringot tungolu. Dak persoalan pelajaran matematika daun. Persejaran sia tuhata. Majalo nguluon, madalani nguluon, makamonakon nguluon. Di jaminan na pinasa ni debata nak kining marhite Yohanes sada ayat 12 dilihat do huaso tuaka na porsea lao madopang sudia ke persoalan nadong di perdalan ngulut tahun. Etikos do memang ngulut tahun dang dalan nara tahun. Tidak pernah ada janji langit selalu biru. Tidak ada persoalan. Siapa bilang? Justru na jumonok tu debata ido na sipata belge pengujunan. Di ngotamu do si Job. Dang marga tubing si Job dah. Ulang. Dang marga si morakir.
Dan marga utagalung. Marga silito nga daong. Si Job natar surati. Nga songoni parnihapan na. Songoni porsuk ni nanyayan ibana. Tapi dia tetap konsisten dan dia pegang terus. Ido lapatan ni namar siajar. Maniop makanguluhon pakai terus. Allah memang sudi anak ni debata dilihat debata do huaso. Terutama lau marsiajar. Dilihat do huaso lau makamonakon nguluhon. Jadi molo adong satu sonari. Nama kalomona sa mangulu kita olah sadado debata di bahasa Kristus. Dunia ini boleh menganggap kita rendah. Hajol maut tahun bui patoruhon kita. Ale Kristus Yesus amang inang amung do tinong nom marga di juluni Tuhan ta Yesus Kristus ima aka hamu sudi au nargaan. Jadi mulodong nama ngargahok kita, nama narihok kita, nama kalomok kita monang Tuhan ta Yesus. Buasa dak Tuhan ta Yesus Kristus gabe dongatta. Laho madalani manorson manang sa dililing nari ate. Kejeng ni napinasa ni nang sepasaton ni Tuhan ta kita te. Di pasu-pasu umur na gejang do pinok parana burju. Alani takas dung marsiajar ikon gabe tiruan. Ikon gabe tiruan. Dihamu kada amang do dainang. Jamitan na mangulu di pinok parmuna. Sotong iripuamu jamitan ni padita. Daong. Jamitan ni situa. Daong. Jamitan no balga di pinok parmuna no balga ngolu munay among do inong. Ngolu munay do jamitan biareng pinok parmunay. Sotong iripuamu jamitan ni padita perjulu begion ni kaya anak komuna pinok parmuna tidak. Ngulu munay, hata munay, pabayanan munay, parulaun munay. Among inong iko gabi tiruad do hamu songon na tua-tua ditongani keluarga nang ditongani huria. Alani marsiajar tu Kristus Yesus iko gabi tiruad do. Ala ngagajang biumur. Aka parsiajaran na duminggam ma bui hami buaton sesudut no poso hami. Mamereng hamu kadamang dainang. Anggiat bui dope hami songong gajang ni umur munay. Ate amang. Ita sudut no poson. Di leon pasu-pasu musay. Makamonakon nguluon. Di leon pasu-pasu. Tabani naong natajalo. Jala disido kita. Dipangido di bata. Laho makamonakon Kristus di bagasan ngulut tau. Tangarong dalan nasing. Dohot dakola dirita. Nang makamarhamonangon. Nang dohot pinoparta. Ate, among inong. Iko dohot pinopar muna. Halapatan na. Songon na toras kita na tua-tua kita. Marado po naka. Kan tiruad do na taliat na sida. Dihata pabayanan do parulaon. Tangarong nasing. Nga, gudangan mungkin nga petsiun. Ate, amang guruku nga pensiun kan? Good, luar biasa. Jadi tiruan, ima sada no belga, si hirimon niya ka hami sudut na poso do takapino parmuna, dihata parulaon do pabayanan munay. Alani takas amang do taminang, sahat susadarion, rasa sadarion, saya dong anak kudu hamu. Inna Tuhan ta Yesus Kristus. Jadi ingat among dot inong na burjuan Tuhan tahun. Na lomuan roha nama merek kita. Gabi kaya nakonna do makamonakon nguluon. Atong dinalaw majalo minggu ne baru. Na cocot dijulutan waeng. Naeng tabawon ni debata kok ni pasu-pasu. Tabani naw tajalo. Amin. Los ima tatiuk. Unang lupa kita marsiajar tu ibana gabe tiruan dihata pabayanan do parulaon. Eido nabui buaton nami sian hamuaka among do inong. Toka sudut no poso marsiajar terus. Ala dialomod debata do tong sudut ni no poso keluarga na porsea
maka monakon nguluon gacang dope umur muna hamu aka kanggi nami sudut no poso atong tajakon mak Kristus di bagasan ngulut tahun tahamonakon nguluon bain sangap di guarna los ima dalatta gabi gumogo muse edde nanaing si pasaton muna akakur nami. Jadi luar biasa do nakining tabana musingani molonga Kristus Yesus tatiop naing marlapatan kita tudongatta jolma naing gabe pasu-pasu kita tudongatta dakoto di punguan ngaro opung isya sipita berbeda don inna kan idui ale molo naburju do haroan ni nasehat do puda ngaro opung isya luar biasa oras mau pungaha kan idui hamu kan itu nami di punguan ido dihatai sudut no poso marlapatan dakola Profesor B.J. Habibie molo madok di memoarna na parpudi ido ibana do kalau saya diberi kesempatan untuk kedua kalinya saya akan belajar agama ini ibana Profesor Habibie do madoki ido ben marsak Albert Einstein penemu rumus relativitas, teori relativitas, teori dasar pemecahan pembelahan atom ditiki putak bom atom di Nagasaki do Hiroshima. Tangis do Albert Einstein. Ala dipakai parbinotoan na lahu menghancurkan hajal maun. Kita tidak diperintah Tuhan untuk merusak orang lain. Kita diperintahkan Tuhan untuk menjadi berkat buat orang lain. Ahana pinangido ni roham baenon ni dongam mutuho baim masongoni ina tuhatta do madoki. Jala di huton Mahatma Gandhi do jamita di doluk gabe bapak pendiri Republik India ibana. Dung di jaha ibana ribak ni Bibel di penjara di kota di Afrika Selatan. Bayak kok kamu maju Mahatma Gandhi Nasotardidi Kristen Nasotardidi bui makanguluan mamiakon dasar negara Republik India na borhat sian jamita di doluk na porsia do ibana tu Kristus Yesus ale daktar di ibana di paimasyak kita ada karya-karya besar yang mencintai debata do mencintai kemanusiaan haolongi dongamu jolma dosod dirim haolongi debata Jehovah sian nasa patakasamu anu musengani dah Matius 22 ya. Bahen mau parhiteanmu pasu mabaor mai ale Tuhanku patu pamaaf bain pasu tudongan sude martang yang mahita ali Tuhan di batama nami sidok mulai ate doami gabilam takas suboto hami di batana burju, di batana takas manariok kami. Di batana makalomo kami, makamonakon nguluon. Di bata napaluasok kami, mamuji pasangapon guarmo. Mamake gugum, lau pasangapon guarmo di ngulu namion. Los gabedoho tami taruli, di pasu-pasu nagok. Huhut, huboto hami madok maluliate. Neng leonomo ma hari-hari di minggu naik baru na cocot di julu nami. Tuhan asih roham. Hujakok kami maho Tuhan. Loas mahami gabi anak komo. Nah maka nguluhon huaso marhiti pengajareon. Do patupaon tiruan di pardelanan ni ngulu namion. Sisa dosa nami nagudangi. Jala tuoro pasat kami sudah pakubasion di tongan ni huriam. Nani uluan ni amang padita butar-butar.
Rabdot sudi parlado. Nang ruas ni huriam. Di ngulu nami marseda-seda. Di ulaon bitongan ni keluarga. Rabdot sudi kapinopar nami. Dia keinganan dot ngulu nasida. Asa dohot nasida memuji pasapon guarmu Tuhan. Mangasahon guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus. Uso bau kami tangyang namion. Amin. Marede mahita uhut pasatop pilihan sebuku ede nomor 755 mamuka senet sada.
Prasaad ma peliata martang yang maita. Ali di batama nami dan benogijang. Hodo haroruan ni saluhut sileleon nadinggan dot nasa uliba sana mauliutus. Upasat tami masian na leom mi tu hami pilihan nami tu ho. Say jalo may gabi uap na ucasi jelum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasyak kami pilihan on. Bati bulan rajamu di tonga-tonga ni huriam dot di portibion. Buhay marohanami marhite ite todim. Asalam hutadahami gudang ni sileleom mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tu ho. Marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na ibanwagidjang, saya pinar badia maguarno, saya Roma rajamu, saya saut malomo ni roham nuton songon na ibanwagidjang. Leho matu hami sederhana ngulua siapa hari, ialah sesa madusa nami, songo panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami tugiut tu pangujunan, palua mahami siap pangago. Damai jalan mama pasu-pasu sian Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Di sodakon Tuhan di bata ma buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata ma buhina tuho jala di pasaor homadamena tu todim. Amin. Itu dia, tuh.